nawawala kapag sira ang daan. Minsan trabaho, minsan kaligtasan, at kung minsan, buhay. Kapag sira ang daan, tao ang nahihirapan. Ang Maharlika Highway ang pangunahing ugat na nag-uugnay sa Luzon, Visayas at Mindanao. So, ito po, nandito nga. Kaya personal na bumisita si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa Samar, kasama si DPWH Secretary Vince Dizon. Ang tawag po nila dito, sungkaan. Matatapos po tayo ng August. Pati po yung mga dinaanan natin kanina, maaayos din yon. Mismong mga residente ang nagsumbong sa Pangulo ng perwisyo at peligrong dulot ng sira-sirang Maharlika Highway. Pupunta po kami ng center, buntis po ako. Tapos siyempre, yung mga lubak-lubak nga. Anong nangyari? Sumimplang po talaga. Lahat kami nasakay. Ako, sir, ambulance driver ako. Ambulance driver? Oo, sir. Oo, sir. Oh. Lagpas dalawang oras ang pagre-refer namin ng pasyente Catbalogan to Tacloban. Meron pong na-experience si Kuya na may namatay along the way sa ambulansya. Dahil hindi na umabot. Nag-bleeding dahil na nga sa malubak. Di namin namalayan na patay na pala. Oo. Mr. President, papakita ko lang ho sa inyo. Reinforced concrete na yung ginagamit natin kasi puro truck ang dumadaan. Matibay na matibay na lahat. Makapal yung semento. Mas mabilis yung curing time, mga 7 to 14 days na lang instead of 28 days. These are the reinforcements. Opo, ito na ho yung dagdag na reinforcements pa ito. Matagal nang hinihintay ng mga Pilipino ang mas maayos na biyahe. Nung bago ito, maganda pa ito eh. Oo. Naalala ko kami nung dinala kami rito nung father ko, kaya may Maharlika Highway. Para meron tayong isang highway mula Aparri hanggang Jolo, yung commercial traffic natin. Sa buong bansa, tuloy-tuloy ang trabaho. Isa-isang inaayos ang mga bagay na magpapagaan sa buhay ng mga Pilipino. Dahil kapag gumaan ang biyahe ng tao, mas mabilis umusad ang buong bayan. Ito ang Presidential Broadcast Service. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko ng Bagong Pilipinas para sa Bagong Pilipino. Naghahatid ng mahahalagang balita at impormasyon. Nag-uugnay ng pamahalaan sa sambayanan. Tulay sa himpapawid ng serbisyo publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Sa Borongan, 657. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Yes, magandang afternoon, mga kasangkayan. Welcome ha Taramdan Ballroom ng Bayan and More. Pan-Miyerkules nga edisyon, June 17, 2026. Kumusta kita ngatanan? I hope giupay iton aton kakarulpon, ano? I hope tapos na kamo haton iyo work para han yana nga adlaw. Tapos na ba? Diri sugad ha amon didi. Padayon pa iton trabaho, padayon pa iton aton broadcast nga dapit kita hiton ka-alas 7 para han broadcast hiton Radyo Pilipinas Borongan. So, iyon, malipayan nga pagkaharampang. Ada, patapos da daman, ano, iton Miyerkules nga adlaw. Ibig sabihin, binubuteng da daman kita tipakadi naman ha weekend. Pero ayaw gud naman kita pag-inapura ba. I-enjoy ta la anay, ano? Iton nabibilin nga oras, iton yana nga adlaw, Wednesday. Labi na kon naka-relax na yana nga oras, ano? Dara kay tapos na adton na work, pakabuhi yana. Ate Marilyn Reyes, uy, temprano hiya. Temprano nga aton ka-partner yana nga oras. Thank you for joining. And yes, abri na iton pinakahiluag nga dance floor hiton bug-os nga universe. Para maka-partner naton sakop hin 1 hour. Kumusta gihapon an aton mga estudyante? Ate kuno magsigasig pa kasi bag-o pa la, ano, nga nag-start adton klase. So, kadiyon ta anay, antes kita magdiro-diretso hiton aton na program. Kadiyon ta anay iton na kabutang hit aton na panahon. Kuno ate, gipapasoi mait. O, may-ada ba pag-uran nga aton ma-expect didi hiton masunod nga mga oras? Yun yung tanong. Kasi permanente man, ano, permanente man giupihi iton aton panahon. Pero maupay na la kay kagab-i, iton ba nga inuran daman kita, ano, hin masulog, iton ba nga nabalanse aton paso hiton aton kalibutan. Uy, wara pa nira latest nga forecast tikang hiton DOST PAGASA. Adton kanina pa han aga. So, easterlies la gihapon dinhi ha sinirangan nga dapit hiton Kabisayaan, anhit hiton Eastern Visayas. Clear iton kalangitan. Uy, may-ada low pressure area ngay-an. Pero gihararayoi pa hiya. Basta hiton satellite image hiton PAGASA, may-ada low pressure area nga namomonitor ha gawas hiton Philippine Area of Responsibility. Pagkatapos, sakto la iton iya tsansa, medium chance nga ma-develop into a tropical depression didi hiton masunod nga 24 oras. Hala, mabubuhi iton nga habagat. Ano, kasi aada man kita hiton monsoon break kon tawagon, pero nasiring may-ada ngani kuno bagyo, hihilaon kuno iton nga kuan, hihilaon kuno iton habagat. Kasi iton magpapauran. Sige, sige, basta harayo pa hiya para makaapekto ha aton yana. And yes, didi naman ha Borongan, ano iton napakiana iton sitwasyon yana didi, ano, iton ba nga busy na iton amon mga kakalsadahan, siguro naka-adjust na an amon mga motorista, mga trike drivers ba. Tikang ngan hadi nga nagmahal, ano, aton presyo han gasolina, pagkatapos yana naman, marisyo na iton amon kakalsadahan, dara kay damo naman daman iton mga estudyante, no, nga ginlalauman nga asya iton pasahero hiton aton mga motorista o iton aton mga trike drivers dinhi naman ha syudad hiton Borongan. So, sugad hini nga tipag-aalas 5, iton nga bugiok daman didi dapit hiton aton sawa nga area. Danay ngani may-ada mga nagtra-traffic, ano, mga traffic officers. And yun, adton mga tikadi ha Borongan, may-ada naman kami daman mga aktibidad, may-ada sumpay hiton ika-19 nga founding anniversary hiton syudad hiton Borongan. Ngan kanina, i-congratulate ta adton mga ginkasal. Kaiba, no? Memorable aton ira kasal. Para ini hadton mass wedding, sponsored hadton city government hiton Borongan in line hiton charter celebration. So, gin-sponsor aton LGU, aton kasal nga gindumara temprano kanina han aga. didto ha Jibacong Sea of Clouds Nature Park. Marisyo, ano? Kasi damo naman hira nga mga couples nga ginkasal. So, kada anniversary, ano, kada founding anniversary hiton syudad, kaparte na iton mass wedding nga gin-sponsor, ano, hiton city government hiton Borongan. Aside la, no, syempre, damo pa gihap iton mga iba pa nga mga aktibidad. Nagpapadayon iton Agri-Fishery Fair didi hiton amon may-ada tilang. And Ate Marilyn, thank you for the hearts, ha? Hi kuan naman, hi Chino Tampipi Bagarino. Ay, dinhianon ini ha aton Estehanon. Mga taga diin ba iton Bagarino? May dulong? Nananalapan ko ni Ate Daisy na say, "Hello, ate, magandang hapon. Watching from Bacolod City." Oh, nagaano ka didto, Bacolod? Kay ano an imo hingadto, Chino Bagarino? No? Dani met, syempre, work. Di ngani nadadaradaman, ano, kon nag-aasawahan. Asya iton mga panguna nga rason, ano, hiton kahigagawas didi naman hiton aton kalugaringon nga probinsya. Pero so far, sana okay ka la dida, ba man didi hiton aton probinsya. Oh, well. Masisiring naton, ano, mahimyang man. Ngan yun, padayon iton paningkamot hiton mga tawo, ano, nga makaorasa. So, just like gihapon dida, ano, ha Bacolod City. Pero nasiring iton PAGASA, pag-andamita kuno iton kuan, iton El Niño. Kay magigin makasog iton iya epekto dida hiton last quarter hiton yana nga tuig 2026, and posible abaton pa ngada hiton first quarter next year. And speaking, ano, hiton kuan, hiton charter celebration hiton syudad, may-ada nira Okay, may-ada didi sinisiring nga Laray 2026 Borongan City Charter Trade Fair. Di ba may-ada na kita didi Agri-Fishery Fair? Ano daw la ini nga trade fair? Siguro mga produkto naman daman ini, just la sugad hiton mga handicraft ngan iba pa. Anay, basta adi, mga de-kalidad nga mga Estehanon products. I-showcase dida hini nga Laray Borongan City Charter Trade Fair. Buwas na ini hiya. Ano, buwas na ini hiya nga adlaw bubuhaton ha JNF Mall. JNF. Laray 2026, madalagan tikang buwas ngada na hiton Lunes nga adlaw, June 22. Ma-operate during mall hours. So, kuan ini, ginapapalakat hiton City Cooperatives and Development Office in partnership hiton Department of Trade and Industry. Mga produkto daman ini hiya. Ano daw la ini, Ate Sok, iton kaibahan didi hiton Agri-Fishery Fair, Dugkwag Agri-Fisheries Fair 2026. Probably, ano, ini nga mga produkto naman ini nga, upod na dida ini nga mga handicraft, ano? Kay adto naman hiya ha sakob hiton mall, mga processed nga mga products ha ilarom hiton Department of Trade and Industry kasi, ano, mga registered nga mga negosyo. Okay, kay ba man iton aton niya adi, ano, hiton Dukwag Agri-Fisheries Fair, kadak-an talaga, no, mga produkto ha uma, mga utanon, no, prutas naman dida. Root crops, asya iton mapapalit didi. Akon na-notice, ano, didi hiton may-ada tilang. So, buwas nga adlaw, magdadara na la kamo hin damo nga kwarta. So, inin may-ada la gihapon hisumpay hiton kanan Borongan City 19th Charter Anniversary. Ini nga Laray 2026 Borongan City Charter Trade Fair, June 18 to 22. Alas 9 hiton aga, ngada hiton ka alas 7 hiton gab-i, hiton mall hours kasi ini, ano? Samtang may-ada liwat didi importante nga anunsyo tikang ini hiton Social Security System, Social Security System, kalawan ta didi. Aha, panawagan para hiton ngatanan nga miyembro hiton SSS dinhi ha syudad hiton Borongan ug iba pa nga mga lugar nga sakop hiton Eastern Samar. Iginpapasabot nga an Social Security System o an SSS in magdudumara hin aktibidad adton sinisiring nga SSS Electronic Wheels Palengke Caravan. O ano ini? Ini nga aktibidad in pagbubuhaton dida dapit hiton may-ada second floor function hall Pasalubong Center ha may-ada new building hiton City Public Market. Dida na ini hiton, oy, buwas na nga adlaw. Tikang hiton alas 9 hit aga, tubtob ngada hiton ka alas 4 ha kulop. So, ano iton panuyo hini nga SSS E-Wheels Palengke Caravan? Ano ini iton mga serbisyo nga igino-offer hiton SSS? May-ada ba hini kaibahan hiton SSS nga aadi hiton ira opisina ha pagkayana? So, adi, panuyoanan hini nga aktibidad nga mag-reach out o mag-extend hin serbisyo ha ngatanan nga mga miyembro hiton SSS, sugad hiton mga masunod nga mga transaksyones. For example, pag-apply hin SS number, enquiries and verification, o kanan SSS gihapon, pag-issue hin mga form, ngan pati na iton mga online services, sugad hiton pag-generate hiton PRN number hiton SSS, pag-apply hin mga benepisyo, sugad hiton kanan sickness benefit, maternity benefit, disability benefit, retirement benefit, funeral and death benefit. Pwede liwat mag-apply for salary loan. Pwede buhaton dida. Pag-apply hin loan penalty condonation. Kon karuyag nimo, mag-apply ka para ma-condone ano adton mga penalty and other surcharges. May-ada ngay-an program yana iton SSS. Ano? So, hinaot unta magin manilangpuson ini nga aktibidad. An SSS E-Wheels Palengke Caravan in pagbubuhaton ha buwas na hiton aga, Huwebes, June 18, ha may second floor function hall, Pasalubong Center, new building hiton City Public Market. Ibig sabihin, didi ha syudad hiton Borongan. Kay ano daw la nga kaulangan pa han electronic wheels, aanhi man ha Borongan iton opisina hiton SSS. So, ano daw la iton magigin kaibahan hini? And Ma'am Madi Maria Rusti, good afternoon. Ate Madi Daisy, pretty always. Thank you. So polite ha im. Oo, ingat, ingat always. Ate Madi Rusta Lobinaria. Ni Cart Evelyn, happy Ballroom ng Bayan pa shout out kan Ate Ruth Abunda. Ay, oo, aadi pa hi manager. Ni Cart Evelyn. Sige naman, kanda Ate Merns, ngan kan Kuya Eddie, dida naman ha Point Mary. Didi syudad hiton Borongan, naagso bira bumisita ngadi naman ha istasyon. Thank you for always listening hiton aton naman programs. Nagkamay-ada kuno problema ton iya cellphone. Sige, sana gumana an aton cellphone dida. No, Jennifer Gulmatico, pa-shout out from Barangay Can-abong, Borongan City, Eastern Samar, nasiring hiya. Permanente naman ini present, didi naman hiton aton naman program. And yes, para ton aton mga balita, no, congratulations. Hin-o kuno iton aton ginko-congratulate? Iton Maydolong MPS at long last, may-ada na nira lugaringon nga police station building. Ada na gad na-exist iton ira police station, pero nakikigamit la iton hira hiton dati pasilidad hiton local government unit. Karuyag sidngon diri standard iton ira opisina, so ha pagkayana uwadahan na hira. Kasi kakulop nga adlaw nagkamay-ada hin inaugurasyon, tapos formal turnover, and then gin-atenderan pa han regional director han PNP. Police Brigadier General Jason Capoy, no? Para pangunahan aton pag-turnover ngada han LGU, ngada han MPS. Tulo it hiya ka kuan, tulo ka story. Aton first and second floor, mga opisina iton hiya, syempre. And then aton third floor, baga it pinaka-function hall hiya, roof top. So, standard hiya nga PNP building. Adi it usa nga barangay. Ano to nga barangay dida? Actually, nakadto kita han, ano ini, han paglunsad pala hiton nga project, hadton pagtikang groundbreaking ceremony. 2 years ago na ba adto? So, sakto la, no? Dapat la nga mahuman. And yes, kon may-ada kita ngay-an anunsyo, ano, tikang naman ha Social Security System, pati iton Bureau of Internal Revenue o Revenue District Number 86, Eastern Samar, ano, nga BIR, may-ada nira hini pahibaro ngada hiton ngatanan nga mga nagbabaligya online. Uy, kinahanglan mabuhis kamo. Aton mga digital influencers. So, an aton mga vloggers, upod dinhi hiya, ano ini nga sinisiring nga digital influencer. Ano, ginpapasabot kamo nga iton Bureau of Internal Revenue ay nagpagawas hin Revenue Memorandum Circular Number 38-2026. So, bago lang nga nagpapakilala han BIR registration seal badge. Ha ilarom hini nga Revenue Memorandum Circular, ginpupursigi adton mga online seller, mga digital influencer nga mag-display hini nga verified digital badge dida hiton iyo platform ngan online shops, imbis nga an papel nga certificate of registration. So, makukuha ini nga verified digital badge hin libre o waray bayad ha UROS. Ano ini nga UROS? Para haton mga online seller ngan digital influencer, ipakita naton ha aton mga kliyente o customer nga aton shop, negosyo, amo in 100% nga masinugtanon ngan katatapuran. Compliance iton mga requirement hiton BIR. So, para hin dugang nga kasayuran, pwede niyo bisitahon iton opisina hiton BIR nahimumutang ha Capitol Site, Barangay Alang-alang, Borongan City, o an aton opisina hiton BIR didi hiton tagsa-tagsa nga mga munisipyo dinhi naman ha Eastern Samar. So, yon an aton mga vloggers, no, mga online seller. Kinahanglan may-ada requirement na tikang ha BIR pinaagi hin memorandum circular nga ipapakita iton BIR registration seal badge dida hiton iyo mga post online o bisan pa kamo nagla-live, no? Dapat ibubutang kuno iton. So, ini in pagpamatuod, no? Nagsusunod kamo hiton mga aludaydayan kasi kumikita kayo, eh. So, anything daw nga kumikita, dapat nakarehistro ha BIR. So, kon guti la iton kita, of course, waray hiton kuan, waray buhis. Pero ire-require la gihapon kamo hiton pag-apply for exemption kon gutiay la iton kita. And then kon nakita talaga, subject talaga iton for tax, iton iyo naman mga content, ano, dida, asya nga kaulangan iton nga digital badge. So, kon nagla-live kamo, ipapakita iton nga digital badge ngada hiton iyo mga customer, dida hiton iyo online selling. So, bag-o la ini, bag-o, ano, nga kamanduan tikang ha Bureau of Internal Revenue. And yes, mga kasangkayan, ano ba iton gintitigam nanda man yana nga adlaw, June 17, 2026? Ano kuno man, ate? Maaram ba kamo kon ano? Yana nga adlaw in World Crocodile Day. Araw ng mga buaya. Di ba dinhi it aton connotation, ano, hiton buaya, hiton mga crocs, dinhi ha Pilipinas. Pero adi kuno, iginsasalin-urog ini nga World Crocodile Day kada June 17 para igduso iton conservation. So, bisan kon harmful, ano, harmful kaya ini nga buaya. Pero may-ada da man hiton kasi nira role nga ginagampanan dida hiton ecosystem, asya nga kailangan da man iton conservation ha ira. Bisay kita, no, gihadlok kay talaga kita hiniton buaya. Kay inakaon man talaga ini hiton tawo, no? Pero kailangan la gihapon ini i-conserve kay dara hiton ira role nga ginagagampanan dida da man hiton ecosystem. So, asya nga iginduduso iton konserbasyon hiton mga buhaya. Ngan gintatagan hin duon adto ira importante o importansya ha aquatic ecosystem. So, may-ada talaga nira role, asya nga diri da man ito nira pwede magin instinct ka, pinaagi la hiton trabaho naman hiton tawo. No, kinahanglan ipreserbar iton. So, World Crocodile Day. Ha pagtaga Department of Education naman, ano kuno iton aton update? Pagtaga pangiskwelahan hiton aton mga kabataan, syempre, padayon iton inspection, monitoring hiton aton mga opisyal. Hiton duduha nga division dinhi ha aton dapit. Ngadto naman hiton mga eskwelahan. Ngan usa da man haton aktibidad han yana, wow, may-ada bag-o ngay-an. May-ada bag-o nga classroom, school building, iton Eastern Samar Division. Nakita kita hiton post ni Dr. Raymond Capacete, iton aton Assistant Schools Division Superintendent hiton Eastern Samar Division, nagkamay-ada hin formal turnover hin usa ka unit hin school clinic. Okay, clinic ha Can-avid National High School, first ever school clinic hiton Schools Division Office hiton Eastern Samar nga gin-construct talaga, no, nga tinuyo talaga. Ibig sabihin, yung design para talaga iton school clinic. Kasi may-ada kita mga school clinic, ano, pero diri hiya designed as school clinic. Nga anya adi, intended talaga hiya para hin school clinic. So, turnover. Ceremony gindumara yana nga adlaw. Diin daw la ini na-fund, ano, ini nga school clinic. Wala, dako pa da man, ano, but maupay pa da man hiya. Usa nga unit, usa ka unit nga school clinic, and then fully painted da man hiya, no? So, first ever nga school clinic iton Schools Division Office iton Eastern Samar nga tinuha talaga nga himuon nga school clinic. Kasi an aton kinikita, ano, may-ada mga school clinic didhi han mga eskwelahan, mga classroom nga ginko-convert la hiya as clinic, ano? So, aadi, tinuyo talaga hiya. Tikang daw la ini diin nga fund. Siyempre, from the national government, pero hin-o ba ito nag-implement? Uy, maupay kay fully painted talaga, tapos maupay iton iya color, color combination. Proud naman didi Dr. Capacete nga ginkarawat. Pinaagi adton susi. Baga kuan iton hiya. Okay, diri la ak nakilala hiton nga ira mga logo, kundi adto nga opisina, agency nga nag-construct, ano daw la kon taga Department of Public Works and Highways o tikang da man talaga hiton Department of Education. Upay naman hiton Can-avid, ano? tapos may-ada mga rihas. So, diri madadali-dali, ano, kay bangin daman it clinic kasi damo iton mga gamit hiton. So, maupay kay secure, ano, secure. Dara hiton mga rihas, grills nga gin-install, iginbutang, ano, dida hiton mga bintana han nasabi nga pasilidad. So, congratulations, ano, ha Can-avid National High School, haton ira bag-o nga school clinic. Alright, 39 minutos na nakalabay han alas 5 ha kulop. And pa-shout out daw kuno kan Tokayo Madi Ruth. Nasiring hi Ate Madi Ruth T. Thank you, Ate Ruth. And may-ada na la kita 9 minutos, ugsa mag-alas 6, adi na kita ha last piece sa Taramdan, Ballroom ng Bayan and More. Maria Moralios, thank you for always joining Ballroom ng Bayan program. Ayaw pagpudngi, labi na kon makatul ini nga bun-i. Hura, kuskusa kon mahihimo, basi humuwas ini di. Alright, may mga humahabol ngay-an. Babayi ngan lalaki. Humahabol ha aton program, Glenda Badando Bahasan, ate, maupay kay nakaabot pa ako. Sumabit ka ha, pa-shout out to Tatay Nilo, dida ha Barangay Binuangan. Tatay, mahidlaw na ha imo, hinay permi dida ha bukid. Inom permi hit tubig kay mapaso, nasiring hi Glenda. Thank you, Glenda. Jolola Isaac Jr., good evening. Thank you for joining. Jolola Isaac Jr. and Jerly Ladiao Guerra. Ate, shout out Tatay Jimmy and Nanay Marites and also Jason. Tatay, pagdara kuno hin ubod ha pag-uli nimo. So, mga pahabol ha aton program. Ngan bueno, mga kasangkayan, our time is up. Dinhi kita nagtatapos sa aton pan-Miyerkules nga edisyon, Taramdan Ballroom ng Bayan and More. Ha ngaran hiton amon station manager, Ate Ruth Rivera Abunda, admin officer, Kuya Razel, Boboy Rubin, Chief Tech, Joey Policarpio, ako nagin ka-partner, Engineer RV De Dios. Ini Daisy Lalosa Bilizar, nasiring damo nga salamat, inyo pakig-usa, maupay nga kulop, and God bless everyone. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas, ito ang Radyo Pilipinas News Update. An aton oras, mga kasangkayan, may-ada na la kita 5 minutos ugsa mag-alas 6. Ngan para han aton mga balita, iya na. Siya han aton balita, nakaabot na hi Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ha Kazan, Russia, para haton ASEAN-Russia Commemorative Summit. Makikipagpulong gihapon iton Pangulo kan Presidente Vladimir Putin para pakusgon iton sumpayan hiton Pilipinas ngan Russia. Ha iya pagtambong hini nga Association of Southeast Asian Nations sa Russia Commemorative Summit, gintagan hin duon ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nga padayon nga igduduso hiton Pilipinas iton pagkaurusa ngan sentralidad hiton ASEAN. Sigon hiton Pangulo, kasugbong iton nasod Pilipinas sa pagpapakusog hiton sumpayan ha mga panagawas nga kasosyo sugad hiton Russia, samtang iginpapabilin aton usa nga rehiyon nga may-ada kahimyangan nga nakabase hiton pangkalibutan nga balaod. Ha aton naman balita lokal, moderno nga istasyon hiton Philippine National Police sa Maydolong gin-inaugurasyonan. Usa nga dako nga pitad para hin mas talwas ngan mainuswagon nga komunidad aton opisyal nga katumanan han inaugurasyon, blessing and turnover ceremony hadton bag-o nga natapos nga Standard Type C nga Maydolong Municipal Police Station Building kakulop nga adlaw, June 16, ha Barangay 4, ha bungto han Maydolong. Ini nga makasaysayan nga okasyon in personal nga gintambungan ni Police Brigadier General Jason Capoy, Regional Director hiton Police Regional Office 8 kon PRO 8. An pagtukod hini nga moderno nga pasilidad indirekta nga naangay ha bisyon hiton Administrasyon Marcos Jr. nga maparig-on aton nasudnon nga seguridad ngan mapaursa an kapasidad haton mga tagpatuman hiton balaod subay hiton programa nga Bagong Pilipinas. Pinaagi han paghatag hin mga moderno nga kagamitan ngan pasilidad, tinutuyo hiton gobyerno nga mas mapadagmit ngan mapahitaas adton kalidad han serbisyo han Philippine National Police kon PNP ha mga hirayo nga probinsya sugad hiton Eastern Samar. Nagin malangpuson adton aktibidad tungod hadton pag-atender ngan suporta hadton mga lokal nga lider ngan opisyal han gobyerno. Sugad kan Attorney Louie Borja, iton alkalde hiton Maydolong, Reverend Father Dan Ganyas, adton kura paroko hiton Maydolong, nga amo an nanguna hadton pagbendisyon han edipisyo. Presente liwat hi Police Colonel Roderick Condag, adton Chief RLRDD hiton Region, Police Colonel Ernesto R. Macasil, iton Provincial Director hiton Eastern Samar Police, Police Captain Bermudo Golo III, adton OIC hiton Maydolong Municipal Police Station, ngan Miss Ginaline Labro hiton Department of the Interior and Local Government. Tinambong gihapon han nasabi nga katitirok adton mga kawani o iba pa nga kawani han local government unit han Maydolong ngan iba pa nga personnel tikang ha Police Regional Office 8 nga nagpapakita hadton marig-on nga pagburublig hiton gobyerno nasyonal ngan han lokal nga komunidad. Mga kasangkayan, magpabilin nga naka-tune in ha DYES para han bag-o nga mga balita. Para ha Bagong Pilipinas, Daisy Lalosa Belizar, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Borongan. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas, ito ang Radyo Pilipinas News Update. Ito ang Presidential Broadcast Service. Radyo.